Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. La Mulungu la 4 munyengo ya Adventi ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza kumumvetsera Mulungu mawu ake, pamene tikuyandikira ku Krismasi, pamene tikulandira Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu athu oyamba ndi mawu amene akuchokera m'buku la Isaiah chapter cha 7 ndi 10 mpaka na 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba kuchokera ku St. Anna Gambula Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma 1 ndi 1 mpaka na ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Orphan George kuchokera ku St. Anna Gambula Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu ndi wa Mateyo 1 ndime ya 18 mpaka na 24. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Mtharika kuchokera ku St. Anna Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Yesaya. Chauta adalankhulanso ndi Ahazi kudzera mwa mneneri Yesaya kuti, upemphe chizindikiro kwa Chauta Mulungu wako, chikhale chozama ngati manda, kapena chachitali ngati mlengalenga. Koma Ahazi adati, sindidzapempha ndipo sindidzayesa Chauta ayi. Apo Yesaya adati, mumve tsono, inu chidzukulu cha Davide. Kodi sikukukwanirani kutopetsa anthu? Apa mufuna kutopetsa ndi Mulungu wanga yemwe. N'chifukwa chake Ambuye omwe adzakupatsani chizindikiro. Onani, namwali uja watenga pathupi, ndipo adzabala mwana wamwamuna. Mwanayo adzamutcha dzina lake Emmanuel. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Abale, ndine Paulo, mtumiki wa Yesu Khristu. Mulungu adandiyitana kuti ndikhale mtumwi, nandipatula kuti ndikalalike uthenga wake wabwino. Uthengawu Iye adawulonjeza kale kudzera mwa aneneri ake, ndipo udalembedwa m'malembo oyera. Umasimba za mwana wake Yesu Ambuye athu. Poyang'anira umunthu wake, kholo lake ndi Davide. Koma poyang'anira kuyera kwake kwa umulungu, kuuka kwake kwa akufa, kukusimikiza kuti Yesuyo ndi mwana wa Mulungu. Mwa Khristuyo ife tidalandira mwayi wokhala atumwi, kuti tithandize anthu a mitundu yonse kukhulupirira ndi kumvera, kuti choncho dzina lake lilemekezedwe. Ena mwa anthuwo ndinu amene Mulungu adakuyitanani kuti mukhale ake a Yesu Khristu. Ndikulembera inu nonse amene muli ku Roma, amene Mulungu amakukondani, ndipo adakuyitanani kuti mukhale anthu ake.
Mulungu wa Atate athu ndi Ambuye athu Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupasani mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Kubadwa kwa Yesu kudatere. Amayi ake Mariya anafunsidwa mbeta ndi Yosefe, koma asanalowane Mariya anapezeka kuti ali ndi pathupi mwa mphamvu za Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sanafune kumchititsa manyazi poyera. N'chifukwa chake adaganiza zakungothetsa mbeta ija osachitapo mlandu. Akulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye anamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide, usaope kumtenga Mariya mkazi wakoyu, pathupi ali napopa pachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Azabala mwana wamwamuna ndipo uzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa azapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Zonse zidatero kuti zipherezere zimene Ambuye adalankhulitsa mneneri kuti, namwali wina wosadziwa mwamuna azatenga pathupi nkubala mwana wamwamuna. Mwanayo azatchedwa dzina loti Emmanuel, ndiye kuti Mulungu ali nafe. Tsono Yosefe atazuka adachita monga momwe mngelo wa Ambuye uja adamuwuzira. Adatenga Mariya mkazi wake uja. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ngati mwakhala mukusata mawu amene takati kuwerenga mu nyengo ino ya Advent, muona kuti nkhani ya Yesu ikupezeka mwa apo ku chipangano chakale. Ikumangopezeka kumene kuja ngati kuti amakamba za china chake cha msogolo. Ahazi akukamenya nkhondo zake ku chipangano chakale kumeneko. Akupempha Isaiah kumuwuza kuti upemphe chizindikiro, iye akukana. Koma Isaiah kumuwuza kuti chizindikiro utapatsidwe ncha Emmanuel. Tsopano Emmanuel wanenedwayo akuzabadwa ano ku chipangano chatsopano patapita nthawi. Aneneri anayankhulapo za kubadwa kwa Yesu, achina Isaiah, zonse zimene zinazo kuti zizanchitikire Yesu aneneri anakambapo kale. N'chifukwa chake ngakhale anzelo akumawaja mmene amapita kuti akamuone, akuti anali atawerenga m'mabuku kusonyeza kuti zinthu zija zinanenedwa kale. Chikutanthauza chani? Chikutanthauza kuti Yesu amene tikumudikirayi ali mu plani ya chikhalire ya Mulungu. Ndipo Mulungu wakhala akuyenda nafe kuyambira kale ku chipangano chakale, kukonzekera zimene zitazachitikezi mpaka na siku la lero. Kukuwuzaninso inu kuti ndine pano tili mplani ya Mulungu. Timayenda mplani ya Mulungu. Moyo wanu kuyenda mplani ya Mulungu. Dziko lathu lili kuyenda mplani ya Mulungu. Mwakuti zinthu zikamapotoka pena pake, plani ya Mulungu imakazungulira uko ndi kuzikonzanso. Plani ya Mulungu ndi self container. Zinthu zikaonongeka imazikonza. Mwakuti oyipa akaoneka pakati pathu, mplani ya Mulungu pamazapezeka chipulumutso pena pake. Chimenecho osachiwala kuti anthu ife tikuyenda mplani ya Mulungu. Choncho chifukwa chani za Yesu zikuyambira ku chipangano chakale. Ngakhale mukatenga ntchito za atumwi amati akagwidwa kupititsidwa ku milandu, akati afotokoze nkhani yawo, samangoyambira pena kuti inu munapha Yesu. Amakambira ku chipangano chakale. Mulungu analonjeza Abrahamu zinachitika izi, zinachitika izi. Chifukwa chani kupanga zonse zija? Akufuna kuti ationetse kuti kubadwa kwa Yesu ndi chinthu chokhazikika. Kuli ndi maziko. Kuli ndi maziko mwa profeti, kuli ndi maziko mabuku a Mose. Ndipo pokhala kuti ndi chinthu chokhazikika, muziwe kuti ndi chinthu chimene Satana sangachigonjese. Ndi chinthu chimene inuyo mungathe kusamirisapo moyo wanu. Ndi chinthu chodalirika. N'chifukwa chake ngakhale mmene apostoli ankazunzidwa, Gamalieli anawuza anzake akuluakulu, mukumbukire panali Yudasi anapanga mavuvu ake pano, zinatha. Atangomangidwa kagulu kachika nacho kapo. Kunali Teodasi anapanga mavuvu ake pano, atangomangidwa amene uja atangophedwa kagulu kachika natha. Ndiye uyu muchenjere chifukwa
muzapezeka kuti mukulimbana ndi Mulungu. Gamalieli anali ataona china chake chapadera mwa Yesu kuti zipanga iye ndi zinthu za maziko. Ndiye ngati mufuna kupanga zinthu za maziko moyo mwanu, mulandireni Yesu akubwerayo. Ngati mufuna kupanga zinthu za maziko kuntchito kwanu, mulandireni Yesu. Ngati mufuna kuti mupange business ya maziko, mulandireni Yesu. Apo bi moyo wanu ukhala moyo wopanda maziko. Mawu athu achiwiri akutiwululira kuti Yesu si munthu chabe. Paulo yera akuti iye ali ndi umunthu komanso iye ndi Mulungu. Makhalidwe awiri a Yesu Khristu, munthu ndi Mulungu pamodzi. Ndipo Paulo yera akunena kuti kwa iye ndi chinthu chamwayi kuti anasankhidwa kukhala mneneri woti athandize anthu kunkhulupirira komanso kumumvera. Paulo ati ndi chamwayi kuti iyeyo anasankhidwa kuti iyeyo akhale mtumwi wothandiza anthu kuti ankhulupirire mwana akubwerayo, ankhulupirire Yesu komanso amumvere. Iniyo ndine kodi tikuchitenga kuti ndi chamwayi kuti akuzabadwa ndipo tikupasidwanso nafe ntchito yomweyo yoti kuzera mukuntumikira Yesu uja anthu ankhulupirire komanso anthu amumvere. Aliyense amene ali ndi udindo, kaya ndi kuboma, kaya ndi kuntchito, kaya ndi kunyumba, ntchito yanu ndi imeneyo yoti anthu amene mwapasidwawo akuyembekezera kuchokera kwa inu kuti mwathandize kunkhulupirira Yesu komanso kumumvera. Mulungu anakupasani dala anthu amene mukuwalamulirawo, ndikupasani niyo udindowo kuti mukhale m'malo mwa iye. Ndipo pa udindo umene mulinuwo, ntchito yanu ndi imeneyo, mwathandize anthu amene muli nawo kunkhulupirira Ambuye Yesu komanso kumumvera. Mabwana, kodi antchito anu mmawuza za Yesu? Azibambo, azimayi, kodi ana anu mmawuza za Yesu kuti ankhulupirire komanso amumvere? Iniyo ndi chamwayi kuti Mulungu wakupasani udindo umenewo. Akutinso nchamwayi kuti Mulungu watisankha kuti tikhale ake. Yesu akubwerayi akukhala ngati akuzapanga nafe ubale wa ukwati, kuti ifeyo ndi iye tikwatirane, tikhale pa ubale weni ochise kundiferemu. Chifukwa cha Baibulo limanena kuti Mulungu wako azakhala mamunako, Mulungu wako azakukwatira. Yesu akubwerayi akubwera kuti atikwatire, tipange naye ubale weni, ndipo ife tizimva kukoma kuti tasankhidwa kuti ifeyo tikhale anthu ake. Ndipo mukatenga makalata a Paulo oyera kwa Efeso kwamanena kuti anatipatula kuzera m'madzi komanso ndi mawu ake, kusonyeza kuti mwana amene akuzabadwa mwana amene amadziwa kuyankhula. Chimodzi chimene inu ndi ine tikuyenera kuzapanga akabadwa. Mukumbukire tinakamba mbwembwe kuti kodi nanga akabadwa tizipanga chani? Akabadwa chimodzi chimene tikuyenera kupanga ife ndi kumvera mawu ake, kuti atipatule tikhalere ake. Amatipatula ndi madzi ndi mawu ake. Choncho ndinene kuti amene akufuna kuti aziwe chochita mwanayi akabadwa, ngati mulibe Baibulo kaguleni Baibulo muziwerenga. Munene kuti Baibulo ili ndaligulira Christmas, kuti pa Christmas pa akangobadwa ndiyambe chizolowezi chomawerenga Baibulo. Mukatione kuti Christmas yanu mwayilandira bwino, mwayilandira ndi mtima wabwino, ndipo Mulungu azakulondolera moyo wanu kuzera mmawu amene azikuwuzaniwo. Iniyo taone Yosefe mmawa muthenga wabwino uja, mmene Mulungu walowerera mmoyo mwake kukamuuza choyenera kupanga. Mmene Mulungu walowerera mmoyo wa Maria kukamuuza chimene akuyenera kupanga. Ndipo muone kuti Yosefe wapanga zinthu ziwiri zija zimene Paulo yera kunena kuti kwa ineyo ndi chamwayi kuti ndine mtumiki, kuti ndathandize anthu amvere kenako akhulupirire kenako amvere. Ndi muone kuti Yosefe nzomwezo zimene anapanga iyi. Amafuna kuti amusiye Maria. Njelo akubwera ndikumuuza kuti Yosefe iyayi khani ndi iyi. Chapanga Yosefe ndi chani? 1 wakhulupirira, 2 wamvera. Akuti mama wakutacha anapanga zimene njelo anapanga, anamuuza zija. Choncho inu ndine chimene tikuyembekezedwa ndi chimenecho, kuti timukhulupirire, tikankhulupirira tizimumvera. Mulungu anamperekera kale umboni, uyu ndi mwananga amene mtima wanga umamukonda, muzimumvera iyeyo. Amayi Maria anapereka kale umboni, anyamata ino
chilichonse atakuuzeni uja muchimvere. Mwana akubwerayi akuyembekezeranso kuti inu ndine timumvere. Timpemphe Mulungu atithandize pomulandira Yesu Khristu kuti Krismasi yathu ikhale Krismasi ya anthu amene akonzeka kukhulupirira komanso kumvera. Tipemphere. Mulungu Atate athu timakuthokozani kuti ngakhale tinakukuisani munatipasa mwana wanu kuti azatibadwire. Tikupemphani kuti inu nomwe amene munatilangiza kuti timvere mawu ake mutipase chidwi chokhala ndi mawu ake mabaibulo m'makomo mwathu, m'moyo mwathu. Tizawerenga kuti pakumvesera mawu ake inuyo muzitilondolera pa njira ya moyo wathu. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.